Her waxt û dem şar ma weş û selamet ib. Gêl embazon, gêl şar ma, şima komok ma pîlêr, ez bi xwu namê xwu yina şima deston, kom ma qijêr yina yin çimon. Êr tor sêdê Mala Nûrîye ya, ma honc bî mêmon şima. Embazonêk sêr kerd, o hefteyok ma ver vîyert ra şi, roj yo şeme, honc êr yo roj. Ma sêr cuyeyîş Ehmedê Xasî nîmerdi vinêt, sêdê ma cuyeyîş Ehmedê Xasî ard sêr zon. Embazonêk, şar ma yê ki guştarê kerd, cuyeyîş Ehmedê Xasî bi fêk sêdê Mala Nûrî, sêdê û ercîyayî, qîmet giran, xeylek çî ard sêr zon. Êr honc roj yo şemi, 7ê aşma Şubat, ma dest bername ser Ehmedê Xasî û mewlido ki reya verîn şarê ma Zazon ra yê nuştib bi tîpên erebî, herfon erebî û zazakî. Êr sêdê ma mar çond çekuyon mewlid wonen û hecê yîrz mar ken. La ini sifte ma dest bi bernameyê xwu bikir, ez eşkena vajê ki ma sê şar Sarcon yo xuert ma o rind û delal, hima genc û ciwan, Mustafa Mehmudoğlu 23 roj cuwa ver xebera sê amê va Mustafa Mehmudoğlu bû vîn û şar ma, şarederîyê ma na tuta gêre nidî. Şima zon inke sedsare 21in id wextano yo genc, yo kesayetik bi vîn se, şar ma sifte çîyo yen aqil yin, rona coğrafya xwu ra, zimiston ra bî. Von cê şu, cê yo embaza, nû şu yona bajar, hetonêk pê aqilîn ki cê çoya nû, dewij ma vizêrna şî gêre kuyon ma, Mustafay biray secdê xwu 23 roj cuwa ver guret û vat ez ha şina, çoy ra nivat yanî, cê vatise, kom ra vatise, herhalde milet vat xwu ra yarî ken, ez şina Sultan Qibêsî. Şima zon Sultan Qibêsî komok zon yo ziyara şar ma çeher per dinya ra yên şên Sultan Qibêsî ziyar kên, şên diyarî kên. Sultan Qibêsî ini wexto ku ma hey tê mumkun nû çi ini 23 roj cuwa ver çi şuer ziyarê Sultan Qibêsî ser. Ama Mustafa bira secdê xwu gen vana şina ziyarê Sultan Qibêsî ser. Şen, şen yo cawk ma tira von veraver, veraver Kileon warê, ma çi tira vatên sêdê mi, Mezêl Xeca. Îja vêr yo kerrat, hin pûk û xezeb ben, se ben se rîyê xwu ken vîr, neşken tipyaz agêr bîyer kîye. Û îja xeynqen, şû rehmê Humay, Allah cê yî cenetêk, mekan yî cenetêk, cir kefaretêk. Sêdê mi, ti xêr amê, şon tu her waxt tu weş ib, sihet tu weş înşallah. Xêr mandi bo, Allah razî bo. Allah şima ma pîrun muhafeze bikir înşallah Cenab-ı Hak. Her türlü afat û belawaton ra Cenab-ı Allah ma muhafeze bikir înşallah. Wellahî heton êr zahiren di ma hol, yanî adet, gorê adet ma von ma holî. Ama heqîqet id ma hol, ma hol nî, zaten ew bellî yo, yanî ma holî, ma hol nî. La adet ra w yanî ki von ma hol. Çunkî xem û keder ina dinya zaf bî zîyed. Ew sebeb ra yok vac ez însan a, benî adem a, zaf hol nû. Eger aqil yi bixêwtû, eger tefekur yi bibû se, holê zaf nasina. Ama honc adeten ma von ma hol, înşallah belkî ma hol ib înşallah. Allah hol bik sêdê mi, semêd Mustafayê bireya, mi yo dekotiş bernameyê ma ard sêr zon, ti zon 23 roj ver cê bib vîn, bê cendirmêz gêrey ci, ama ço fom niker kî şu Mezêl Xec ê zerrona mend û bajê vêro kerrat, xênqaw, Allah rehmê pê bikir. Belê, wulay ez zaf xemgîn a, zaf, mi zaf xem kerd, zaf üzüntî ont. Semêd birê xwu Mustafa ya. Mustafa zaf aqil yo merdim ib. Rey rey ma pîya qal kerdên, qal zaf xwerê kerdên yanî. Wiz mi va ya ma zahîren ma von ma hol, wiz ini derd, ina niweşî, têrk welat xwu kerd şi Almonya, ica ra yanî, bi niweş û kot ini hal. Demek eqlog yanî pê ya beşkên xwu muhafeze bikir hin nimendi. Û vêr xwu da sinîk tu va, vêr xwu da Sultan Qibêsî, demek ki însan peynî emir xwu d, yanî qêst tey çîyon xwu yê manewîyon ken, qêst welat xwu ken, cey cuyeyîş xwu ken. Demek ki Allah eştî qelb vat, eger mêrg mi est qene hêş olmasa wa ene rîye ra, vêr xwu da uca, û şu sinik şima va mezêl Xec a, mixabin, maalesef, ica wefat kerd. Biyo wefatêya, yanî biyo mergêk, yanî xêlek acî giron a. Cenab-ı Haq yir kefaret kir û aîlê yin riz, aîlê yin riz Cenab-ı Allah sebr û deyax bidir. Û Huma Teala, Huma Teala rehmêt xwu, mexfîrêt xwu yi ser bivarn înşallah. Sarê ma pêrûn weş ib. Allah sebir bid, sifte yanî famîle yi û uca pê Allah sebir bid pîyerê doco ma. Allah peyxamber docon ra razî, vîdeo yin ma dî, yanî şî gêrey, axir netîce gêreyîş xwu raşt cenazeyê merhum amê. Allah xenî xenî rehmet bikir, sebir bikir, ma bas. Amîn, amîn. Allah duayê tu, duayê pîrû, şar ma qebul bikir înşallah. Sêdê mi ma, mêmon ma amê, ma ser Mewlid Ehmedê Xasî ya roj vinêt, cuyeyîş Sêdê Ehmedê Xasî nîmerdi. Tu xêlek arzon. Êr ma wazên çond ma vaj kî kiton bionir, dest bi program xwu bikir. Ini dereqet hezirê tu esta înşallah. Belê. Gorê quwêt xwu înşallah, inkey sinêk dersê ma ya verîn id, bernameyê ma ya verîn id, ma binêk ona kir, ma kot da, ma behs mewlud kerd. Yanî tek ona yew kelîmeya kir ma vac, mewlud, yanî amîyeyîş Resûlî Ekrem eleyhîsselatu wesselam dinya. Yanî wîladet yo, behs heyat yo mewlud. Ma kir binê heyat Peyxamber eleyhîsselatu wesselam ma biyar zon û xwura zerrê mewlud pîyer behs heyat Peyxamber, cuyeyê Peyxamber ken. Peyxamber ma Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem 571ê mîladî Mekkey Mukerreme d amo dinya, bu 40 serre terêf îlahî ra wehî ci ra ameya. Bad çoresina bu 53 serre niverdaw, muşrikon niverdaw, zalimon niverdaw welat xwu d bicîw. Zaf eziyet û cefa ha yir, ha eynono bawerê xwu bi yi arda. Zaf heqaret û îşkence dîw, ica pê yo anlaşma kerda. Tor xalon pî xwu ya, yanî ehlî Medînî ya, tira von Ensar. Peyxamber 53 sêr bên di ica ra hîcret ken, kueç ken. Kueç ken yen Medîneyê Munewwere, 10 serr iz ica cuyen, 632 mîladî diz wefat ken Resulullah aleyhissalatu vesselam. O qebrê ya mubarek, hanika Rewzeyê Mutahhere, camî ya meşhur Medîneyê Munewwere da. Eyk şî hec umre, zaten dî û zona uça. Allah Celle Celaluhu ma şefaet yi ra rojê qiyamet mehrum mekir înşallah. Nobê Peyxambêr ma Resulullah aleyhissalatu vesselam sinîg, yanî ez ona vaj, sinîg yo înson Allah yo ewlad don ci, çiqa rojê wîladêt ey ewlad yina, yanî tu dî tirkî von ma vaj wa mîlet rind fom bikir, von doğum günü yin. Roja may xwu ra bû. Roja bîyeyîş. Hemen roja bîyeyîş yê dadî yi ra. E roj sinî her kes, e roj, yanî on xwu vîr, yanî e roj, yanî binê yo degerêk hol don ci. Era musulmonon iz zaf peyxambêr xwu ra hes kerd. Çiqa e serrî, e serra, yanî roja wutê amo dinya, ku roj dişemo, aşmê Rebîul Ewwel, 12ê aşmê Rebîul Ewwel, vera, yanî sêr sibehên şefeq amo dinya, musulmon iz ina rojê peyxambêr xwu çiqa hameya e roj teqdîs kerda, hurmet cir kerd, we peyxambêr xwu ard xwu vîr, behs cuyeyîş yi kerd û dua kerda, selawet ard peyxambêr ser û venda cîronon xwu da. Yanî e roj sey yo rojê şahîya pîl zoneya, mewlud iz, yanî vetiş yi uca ra amo. Belê, sêdê mi. Her mîlet pê zon xwu ya medh û seney peyxambêr xwu kerda. Yanî erebon pê erebîya, yanî kurmancon pê kurmancîya û zazon iz tabî 120 ser cuwa ver Sêdey Xasî, Ehmedê Xasî, yiz waştu kî pê zon xwu ya rojê wîladêt peyxambêr id, peyxambêr biyar xwu vîr û kêf û şahî bikir û sedeqe bidir û selawat biyar peyxamber aleyhissalatu vesselam ser. Yanî bi kireyîş, yanî mewlud maneyî ine ya. Û înşallah Elî ma, yanî bêş yêk, yanî muhîm, önemli, ma eyno înşallah her bernamê xwu d ma ey beşon wonên û cayêk nîyên fomkerdiş, ma ey mîletê xwu r, ey ma sîyer kên, ey ma goşdarî kên, ma yin ir îzah kên, guerê quwêt xwu, guerê, yanî, zoneyê xwu înşallah. Sêdê mi, ew bername tu vatib, Ehmedê Xasî bi herfon, ma vaj tîpon erebî nuştib mewlid zazakî. Bes inke şar ma çarnaw latînîz, herfon latînîz, wird piyaz tu het êst. Ez vacir kî êr çond pêr, yanî yo stidî von çond bêş, ma eşkên bonir, guerê yo saet, saet û nîyem, ew qede yo zoneyîş semê sêrwonona eşkên vacir? Wellahî, ma yo di pêl ancax eşkên biwonir. Xay ma wendiş yi ra, yanî bîyer fomkerdiş, yoz ma bi sukuneta, bi sebra ma behs bikir. Ma hin çond eşkey, yanî ma hin çond eşkey, saetê ma, yanî zemon ma çond dest da, ma ehend înşallah ma wonên. Belê. Înşallah, sêdê mi, keremek ma dest pê kenî ke semê wendişa hazirê tu esta înşallah. Belê, ma dest pê kir. Ez normal, yanî tabî, ma normal olarak binê ma wonên, hona zî ma maneyê kên înşallah. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Ruh pêxembêr ir, pak ir, temîz ir, salawat. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Seyda, yanî, tabî riayet bawerê xwu zaf kerda seyda. Yo hedîs pêxembêr est aleyhissalatu vesselam. Von her çi çîyo bi qîmet, bi deger, bi deger yi bib, von gon ki pê bismillahî ya û pê elhamdulillahî ya dest pê bikir. Eger şayet von ki pê bismillah yo, bi namê Allah yo û bi hemdê Allah ya ki dest pê mekir se, von ey çîyê von bereket çinuk. Resulullah aleyhissalatu vesselam von, era seyda bi zon may xwu wexto dest bi mewlud xwu ken, bi bismillah û bi elhamdulillah, bi nomê Allah û hemdê Allah ya seyda dest pê ken. Ew sebeb ra vêrnî mewlud id, yanî bi namê Allah ya dest pê ken, ma z xwu ra mewlud seyde ma wonên. Ez bi bismillahî îbtîda kena, raziqê aman û xasan pîya kena ya. Rebbî hemd û şukr ancax tu rî bî, kîbr û medh û fexr û pêro tu rî bî. Çende ray bî ma sîwa bî hemdê ma, labelê nîrî hîsaban çendê ma. Hemd û şukrê tu eda qet nîbenî, ma sera Rebbî ti zanî vînenî. Halê miskîn û feqîr û naqisan, rû reş û zerre sîyahê zê hesan. Her nefes de vacê hemd û şukrê tu, wacib û bêşubhe ancî heqê tu. Maneno yînî ser û şukrê çiman, dest û ling û pîya bi eza ê bînan. Kê yeno ca Rebbî heqê şukrî tu, ger ezel ta ebed ma zikrî tu. Ger ezel ra ta ebed ma zikrî tu. Tim biker qet xafilî nêbîn mudayam. Her mehal û ger eda ker ma temayam. Labelê ma zanî rehma bêhîsayam. Tu hete esta û ma bî dilkebayam. Wazenê ma lutfê tu her gu hewe, tim bi zarî yo fîxan roc û şewe. Ez qesem daîm bi zatê tu kena, hem bi yew yew ez sîfatê tu kena. Ger ebed yo hemdê tu qet nêkero, rehmetê tu ancî yo go her bero. Çunkî rehmê tu bi qeybî bîya, ger çiqa şermende û sîne sîya. Rebbî halê ma bi xwu tu ra eyan, lazimê hendî çîya vac û ziwan. Xaliqê ma tim ti yî barî Xuda, şafiê ma zî Muhammed Mustafa. Hindî ma şeytanî ra perwa çi yo, yew ku tu ra tim bûyo bêhêvî yo. Ey birayê dînî tim guştarî bî, Hem bi qelbê xwu bi xwu hişyarî bî. Kê şima dî name ê şahê şima, ame vatiş sunnet û vacî şima. Esselatu wesselamu ya Hebîb, daîma tu rî bivarî ya Tebîb. Wazenê ger ma xelasî ya temam, vatişê ma esselatu wesselam. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين. Belê, belkî çi weş wend, heyran Allahê tu bi seydê mi. Elî, belkî fêk ma o, yanî von lehce, fêk ma o, fêk mintiqeyê Diyarbekir, belkî sey yewbîn nû, feqet honciz, yanî hetonêk mi ra amo, mi dîqetlî wend. Çunkî mesela von kena, yî von kena, ma von ma kên, ma en von. Sêdaz guerê lehcê xwu, guerê fêk mintiqay xwu, herêmê xwu sêda mewlud nuşt. Raşta sêdê mi, Zazakî watono nuşti ciya ben, zaf zonon aw qede, Almankî zî aw qedo, zaf zonon aw qede nuşti û vati sey yewbîn nû. Mesela ma xwu het von gaxon, ama standart gaxan a. Yanî watono ma von gaxan, ma o a tidî kên gulyerik von kên o nîyoz kên u. Nuşte binê ferqlî, raşta ya. Bes bi zaf zelal, zaf weş, zaf rind wend. Mi zaf weş, veng tu zaf weş ame mi. Embazanêk şar ma yê ki sêr kên, bi rêzan ço yo, çi yo, ma vaj veng nîyen, veng hol nû nênuşt hetonî ke pê nêhesîyeya. Ona veng rind şi ekran iz. Ez wazina, yanî şimar îzah bikir no bê. Keremik. Seyda von, ez bi Bismillahî îbtîda kena. Yanî ez pê namê Humaya, emir peyambêr xwu Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam ona ca, pê namê Allaya ez dest bi ine mewlud kena. Yanî itya seyda tabi Quran ben, çunkî Quran kelam Allah yo. Quran iz vernî yid Bismillahirrahmanirrahîm esta. Seydaz ini kitab xwid, ini mewludî peyxambêr id aleyhissalatu vesselam bi, yanî tabi Quran ben, sey Quran ken. Quran sinî, yanî vernî yi, destpêkerdê yi bi Bismillahirrahmanirrahîm o, seydaz mewlud xwu, yanî bi Bismillahirrahmanirrahîm dest pê ken. Yo ina, hê didin iz Quran sinî bad Bismillah ya, Bismillahirrahmanirrahîm a, en sure verîn ini kitab mubarek id, Elhamdulîllahî Rebbîl Alemîn, Errehmanîrrehîm, Sure Fatîhe ya. Yaz bi hemd, hemdê Rebbul Alemîn dest pê kena. Sêdaz ina, ini rîyer teqîb kerd. Sêdaz kitab xwu sifte pê Bismillahî ya û ica pêz medhê Allay, şukrê Allay a sêda dest pê ken. Itya sêda von, ez bi Bismillahî îbtîda kena. Itya, yanî maney Bismillahirrahmanirrahîm sêda bi zon maya Zazakî ya haw von. Rahmanurrahîm, yanî xas û am, yanî çiqa, yanî conlî, gonî dinya d êst, Allah rizq pîyerûn don. Îster wa Allay bisirasnî, mesirasnî. Cenab-ı Haq hen rehmê yi zaf a, bi gunê gunekarona, bi kufrê kafirona, bi zulmê zalimona rizq yin nibirnen Cenab-ı Allah. Çunkî dinya cey îmtîhon a, qeyg cey îmtîhon a, û ebd Allah iz hanê zeîf î, Cenab-ı Allah rizq çê sebêb gunona veyahut semêd kufra veyahut semêd şîrka, zulma nibirnen. Eger şayet cezeyî bibirse, texîr axîret ken. Eger ez itya maney Rehman û Rehîm sêda bizon, may xu ya von raziqê aman û xasyon pîya kena. Ew Allahu rizq amon û xason, yanî xas, yanî am û xas wexto amê vatiş pîyer pîya yanî. Aslında am yanî dinya ya, dinya ha mumîn ha xeyrî mumîn, musulmon xeyrî musulmon rizq yin iz don. Xason eynon o bi emêl xu ya cennet heq kerd û ehlî Allahî rizq yin iz don. Am û xas pîya. Yanî sêde mi, am itya tabî ki Erebî ya, û von pêrû pîya ken tamom, yanî ken Zazakî. Ken tamom. Ya. Yanî maney ene vac, yanî ma rind zon, Erebî rind zon, ek sêdeyêk ma ge ma guştarê kên yi zon, yanî tom maney Rehman û Rehîm sêda bi zon Zazakî ya von. Von, ez bi namê ey Humay dest pê kena ki ew Huma rizq xason û amîyon pîya keno ha. Belê. Ina maney Bismillahirrahmanirrahîm a sêda bi zon xu ya, zon may xu ya von. Dim ra, yanî mi va ya rîyêr metod Quran teqîb ken sêda. Von Rebbî hemd û şukrî ancax tu rî bî von. Ya Rebbî von hemd, şukir ancax qey tu ro von. Itya iz maney elhemdulillah. Yanî hemd, şukir, sena, pîyer qey Allay re. Kîbr û medh û fexr û pîyer û tu rî bî von. Kîbir, kîbrîyayê, yanî pîlê, fexir, ancax layîq tu yê, çunkî ti xaliq kaînat ê. Ti ecayîb ini kaînat xelq kerd. Ancax ti layîq ini çîyon ê. Mal, yanî beşer layîq ini çîyon nû. Beşer gerika mutewazî b. Zaf nefs xu bişkir. Ama von ti Rebbul Alemîn ê yanî. 12 hezar alem ma vatên, Rebbî weyêkerdê pîyerûn ti yê ya Rebbî. Wiz ina Elhemdulîllahî Rebbîl Alemîn maney yi bi zon may xu ya von. Itya sêda Elî zaf xerîb yo mana, yanî yo xerîb yo îfade sêda itya von. En yo îfade, en yo îbare vono kî, yanî ecayîb maney heytê. Sê yo beher, sê yo dengiz, yanî yo dengiz, yo okyanos mesela. Von çende ray bî ma sîwa bî hemdê ma von. Labelê nîrî hîsaban çendê ma. Hemd û şukrê tu eda qet nîbenî, ma sera Rebbî ti zanî vînenî. Ma sîwa xeyrî Allay rî yen vatiş ma sîwa. Tasawuf de ina kelîma zaf yina kullanmış ke, îstîmal kerdiş. Bî Allay, bî Allay çi mexluqat est, von bi henzarona hemdê yin, henzarona hemdê yin, ma hemdê tu bikir ya Rebbî. O yoz mîyer hed û hesab ma çon rey, yanî bî Cenabê Allay kaînat çinê est, mesela trîlyona mexluqat est, o mîyer ma vîr ma çon rey hemdê yi pîyerûn ma hemdê tu iz kerda, honc iz hemd û şukrê tu qeda, eda qet nîbenî von, hemd û şukrê tu ma nişkên biyar ca. Ma sera, ma sera von nidaran we. Rebbî ti zanî vînenî von, ti zon û ti vînên iz. Çira? Elî, yo înson wexto nefes gen, nefes yo ti nefes gên, yo ti don. Nefes wexto ti guret, ti pê bên, yanî bên rehat. Wexto ti vera don, ti honc pê bên rehat. Umir tu pê ben der. Wexto nefes ti mêt ti ber, yanî. Yo oksîjen gên, yo zî karbondîoksîd don ti ber. Tu zana? Inî di nîmet, her yo nîmetir kî ser farz o kî hemd û şukrê Allay bikir. Seyda îşaret îtya ken. Von wexto ku von yo tek nefes id, ku di nîmet Allay kî ser êst, gereka her nîmetir ti qarşî yê yo şukrî Allay bikir. Von eceba ma sinî eşkêne bin, yanî bin dêndarê şukrê Allay ra vêgir von. Mumkîn no von ma beşkir ta manasîle şukrê Allah Celle Celaluhu bikir von. Von halê miskîn û feqîr û naqisan, rûreş û zerre sîyahê zê hesan. Hal von ya Rebbî ti zon, ti vînên hal miskînon, hal feqîron, hal nuqsonon. Didî ma vatên filon kes nuqson yanî. Rûreş û yanî risyeyon, zerre sîya, ewk zerrê yî sîya o. Çi qeyde sîya? Zê hesan. Hesan sonir von. Yanî ma xwu het von soni, tu dî soni yo kerreya sîya yê, ma pê vaşturî xwu, pê darê xwu û ma pê kard xwu sawitên, kerdên tûc, von ma yê hen zerrê ma bîya sîya von, rî ma von sîya von, qarşî tu hen gunê ma ra sadir bên. Von ya Rebbî hal ma tu ra aysen, perîşonê ma tu ra asina, ti ma ri beron xêron akir ya Rebbî. Seyda dua ken. Vernî mewlud id ma pêrûn ir dua ken. Von her nefes de va. Belê, Seydê mi, eyn o qede. Belê. Von her nefes de vacî hemd û şukrê tu von. Yanî ti her nefes id hemd û şukrê tu kî vacuz, wacib û wacib kî ser farz gereka her nefes id kî hemd û şukrê Allay bikir. Çira? Yo nefes id di heb nîmet Allay kî ser êst, her nîmet ir iz ti gereka şukurdar ib. Bêşubhe ancî heq, bîşubhe heq tu von, manenû yîni ser û şukrê çiman, dest û ling û pîya bi ezayê bînan. Von ma çiqas beşkir von pê zona her nefes id ma şukrê tu, hemdê tu iz bikir, von honc iz von şukrê tu çimon ser, deston ser, lingon ser, e'no bînon ser von monena. Yanî yo înson şukir mena ine seyda von. Yanî ez yo zon xefîfa vona kî wa sêrwon ma, wa goşdarwon ma, wa fom bikir. Yanî şukir pê zona têna nîna kerdiş. Şukrê zon ewk, wesfê zon çû zon qal ken, pê qala, pê qiseya, vaj elhemdulîlah, hemd qey tur, şukir qey tur, qarşû nîmet îlahî teşekur bikir Cenabê Allay. Feqet şukrê deston iz, dest Allay semê çine xelq kerd, ti îca bişuxulnir. Şukrê ningon Allay semê çine xelq kerda, ti îca bişuxulnir. Şukrê edon bînon, ezay pê bînik êst, her yo yo şukir hê çimon mesela. Ti çim xiraba mon namûs ço ra, mon mal ço ra, ti dêst xwu derg mêkir, hêt zulma, hêt heqareta. Allay ini dest daw, ponc heng engişt dey ci, weslê pa viraştik, ti dest pê bêrz feqîr û fuqare. Ti dêst feqîr û fuqare bigir, nêku ti pê inî destona tu zulm û heqaret bikir, tedayî bikir. Pê çimona ti gon bon ini kaînat ra, ti gon biwon, ti xêr û şerrê xwu qey pê bizon. Gueş ti çî hol ti guştarê bikir. Allah en von, von musulmon ey von guştarê kên, ema von pê ey holona emel kên, feqet ey xirab iz von gueş xwu cir kên ker, pemi kên xwu gueş. Musulmon von gon ini qeyde, ey ra von yo nefes id von ma gerika çond beş von hemd û şukrê tu bikir ya Rebbî. Ma çiqas bikir ise honc hemdê tu, şukrê tu ma nişkên eda bikir, ma nişkên biyar ca. Êlese ma aciz î, ma zeîf î ya Rebbî, ma feqîr î, ma belengaz î ya Rebbî. Ya Rebbî, ti bi rehmêt xwu ya, ti ma efû bikir ya Rebbî. Ti guno ma, ti mexfîret bikir. Seyda aw qeyde von, ma zî aw qeyde von. Von kê yen ca Rebbî heqê şukrê tu. Von sinî yen ca heq şukrê tu ya Rebbî. Ger ezel ra ta ebed ma zikrê tu. Ezel û ebed, yanî ezel vernî kaînat. Kaînat wexto newe amo viraştiş. Zona? Ebed iz peynî kaînat. Vernî kaînat, heton peynî kaînat ki weş ib, tim tim ki şukrê tu bikirî se, o honc iz ma nişkên şukrê tu biyar ca ya Rebbî. Çunkî nîmet tu ma ser bîhed, bîhîsab. Seyda von, kê yenu ca Rebbê heqî, heqê şukrî tu, ger ezel ra ta ebed ma zikrî tu, tim biker, ma bikir, qet xafilî nîbîn mudam, çirrey ma xafil iz memon, ma tim iz şukrê û hemdê tu iz bikir, her mehalû ger eda ker ma tamam von, mehal, îmkonsuz ma tamamîle hemd û şukrê tu biyar ca ya Rebbî. Çunkî nîmet tu ma ser bîhed bîhesab. Ez yo wernek bidir. Mesela inkey vacêk, yo teni vac, vac ya ini çi bî, mana kaîna ini dinya tê to tu ser tapû kên, wird çiman xu, rueşney çiman xu bid ma. Eceba mumkîn kom don? Yanî nîmet Allay, yanî hetonêk Allah kî ra nigen ki qîmet yin nizon. Wexto Allah kî ra guret, nê yo niweşî da ci, to onênêk, subhanallah. Nîmet Allah çiqas qîmetlî, çiqa bê, yanî ti nişkên çirêz ê nîmeton Allah ti tom şukrê yin biyar ca. Feqet Seyda etya von, labelê ma zanî rehma bêhîsab, tu hete esta û ma bî dilkebab. Ya Rebbî von, ma aciz î, ma feqîr î, ma belengaz î, ma nişkên şukrê tu, hemdê tu ma eda bikir. La feqet ma zon rehmê tu ya bîhesab, tu het rehma bîhed bîhesab esta. Û ma qêlb ma vêşeyo, ma dilkebab î, era wazenê ma lutfê tu her gu hewe, tim bi zarî û fîxan roc û şewe. Ma lutfê tu her gu hewe, gu hewe ina peyv, ina kelîma welat ma di nîna îstîmal kerdiş. Elî, eg ti zon se, mesela vacir, ina e mintiqa di ina kelîma yena vatiş, Seyda mewlid zaf ina kelîma von. Gu hewe. Gu hewe, gueşon ez kena, yanî nê, gu hewe, yanî mane bo. Von wazenê ma lutfê tu her gu hewe, yanî tim tim. Yanî mana ew xêde. Yanî tim ma lutfê tu wazên, mana yê eya yanî. Tim bi zarî û fîxan roc û şewe von. Bi zarî û bi fîxan, bi bermayîşa roc û şo, ma tim tim lutf û rehmê tu talib, lutfê tu yê, ma rehmê tu yê, ya Rebbî. Yanî Seyda tek kelîma ine vacêr, ya Rebbî, von ya Rebbî ma îmkonsuz ig von ma hemd û senay tu biyar ca. Ma vac ma pê xu ya, pê emêl xu ya, ma xu musteheq, yanî mexfîret tu bikir, ina von mumkîn nîya. Tu zona, ina mumkîn nîya. Von era, von ma lutf û kerêm tu wazên ya Rebbî. Ti bi lutfê xu, bi kerêm xu, bi rehmêt xu ya ti ma di muamele bikir, ti pê emelo ma ya ma di muamele mekir. Von ez qesem daîm bi zatê tu kena. Von ez tim bi zat tu ya qesem kena, son wonina. Hem bi yew yew ez sifatê tu kena. Yo yo sifat Allah Celle Celaluhu, 99 namê Allah est, 99 namê Allah zafê sifat Allah. Von bi yo yo ez sifatê tu kena, bi tamamê wesfon tu ez qesem kena. Ger ebed yo hemdê tu qet nîkeru von. Yo înson von çirrez von hemdê tu mekir. Rehmetê tu ancî yo go her beru ha. Yanî yo înson, yo beşerêk von çirre rehmê tu, Yanî çirey hemdê tu mekerdibi se, honc von rehmê tu qey yir esta. Ma umid kên ki ya Rebbî, çunkî wi ebd tu yo von. Çira? Çunkî rehmê tu bi qeybî yî bîya von. Rehmê tu von qey yî ya xwu ra. Xwu ra qey însono, yanî gunehkar, însono emelkêm, xwu ra rehmê tu, rehm qey yî ra, mexfîret qey yî ra von. Ger çiqa şermende û sîne sîya, çiqa şarmizar biz û sînê yî sîya bir, zerrê yî sîya biz, zêd ra emêl yî çinye bir, feqet rehmê tu, mexfîret tu xwu ra qey yî nir est yanî. Yanî iney ra ma fom kên, her çi însono çiqa gunekar ben wa bibir, Allah Celle Celaluhu Qur'an id iz von, çirey rehmê Allay ra bîumid mebin, umidê xwu rehmê Allay ra mebirnên. Belkî yona emêl şima Allah Celle Celaluhu weş amo, Allah Celle Celaluhu qey ya Allah şima efû ken. Çira? Çunkî Cenabê Allah ezab ra zoq nivînen, niwazen ebdon xwu ezab bikir. Allah Celle Celaluhu bi rehm kerdê qulon xwu ya Allah zaf ben şa. Era ma z sê sêde ma tim rehmet, mexfîret ma Cenabê Allah ra xwu r wazên, gonîyon xwu r wazên û merdon xwu r wazên. Rebbî halê ma bi xwu tu ra eyan. Belî yo. Ya Rebbî hal ma eyan tu yo von. Ti hal ma zon ma yê çi durum de. Von lazimê hendî çiya vacû ziwan. Çi zonêk weş Elî. Yanî ti z edebîyat zazakî zaf hol zon. Von Rebbî halê ma bi xwu tu ra eyan von. Von hal ma xwu ra tu ra eyan, ti ma zon ya Rebbî, ti vêr ma, zerrê ma, yanî gizlîyê ma, yanî nimtê ma, eşkerê ma ti zon. Von lazimê hendî çiya vacû zeman. Von hin lazim çû von vac zon. Zon hin çira vacir gerika. Yanî ez ine ser yo mîsal vac. Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam wexto erzên mon adir. Qur'an id ina mesela vîyerena. Melaîkê şên cê Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam a von, ya Îbrahîm, di dua bikir von. Bo tu eşt zerrê adir. Von adir tu vêşnen, von ti merên. Hezretî Îbrahîm yo kelîmaya, yo cumlo zaf weş von. Von ez eyb kena Cenabê Allah ra ez dua biwaz. Çunkî von hal mi yi ra eyon. Ey hal mi yi ra eyon, enî sinik sêda vona. Lazimê hendî çiya vacû ziwan. Yanî lazim çû ki zon hin vacir ez ini qeyda ha yo hal perîşon da. Tu dî ma wexto pîlo ma dua kêrin vatê, ya Rebbî hal ma tu ra eyon. Ina kelîma tim tim pîlo ma ra vatên. Hal ma êr, mesela Cenabê Allah ma holîyer ma zon, ma sirasnen, hal ma, durum ma pîyer awtê. Êlese ma han çi pê zona vacir ya Rebbî ma ê ine hal de, ine durum de falan. Edeb iz xwu ra wazeno kî kên hal xwu beyon mekir. Çira? Çunkî Allah Celle Celaluhu hal û durum kî zon. Êlese îcab niken hin zon yi biyar zon. Belê. Xaliqê ma tim tî barî Xuda. Aynen. Xaliq ma tî. Tî, tî, barî Xuda, barî Xuda, yanî barî z namê Allah yo, Xuda zaten Kurmancî di, Zazakî di, yanî ina kelîma, ina yina vatiş. Xaliq ma tî ya Rebbî. Farsî di. Xaliqê ma tim tî von. Xaliq ma tî, barî Xuda. Barî yanî ti xelq kên yanî. Ew Allah xelq yaw tu dest o. Şafi'ê ma zî Muhammed Mustafa. Şefaat kerdê ma zî Hezretî Muhammed Mustafa o. Bo sêda çiqa on pîyê. Von Xaliq ma ti bi ya Rebbî. O şefaetker ma zî Hezretî Muhammed Mustafa von. Von hendî ma şeytanî ra perwa çi yo von. Hendî. Hin ew wext yanî. Hendî enîyan fom kerdiş. Êlese hin ma çi perwa, ma çi şeyton ra biters gerika? Madem ki Şefaetkêr ma Muhammed Mustafa o. O Xaliq ma zî tî ya Rebbî, êlese perway ma şeyton ra çi ya von? Yo ku tu ra tim bîyû bêhêvî yo. Ew şeytonuk tim tu ra bû bîhêvî, bîumid, von hin perway ma yi ra çi ya? Gerçekten Se'dê Şêrazî zî von. Von ya ummet, von ummetê Muhammed Mustafa aleyhisselam, von yo sê Hezretî Muhammed paştê kî di von kî hin çinê ra tersen? Von yo gemîyak von, kaptan yê von, Hezretî Nuh aleyhisselam von kî hin çinê ra tersen? Ê ma zî yo do sê Muhammed Mustafa aleyhisselam peyxambêr ma o, ma îmon pê ard, o ma tim selawat on ser, ma wi sirasnaw. Êlese, yanî hendî ma şeytanî ra perwa çi yo? Hin perwayê ma şeyton ra çi ya yanî? Yanî. Dede mi? Kerem kir. Ke mesela programa, rê rê tey pers bên, qesa alaqadarê xwu binê dînayet esta. Ez ey yo pers perse, yanî muhîm yo persa. Von seyde ra perso, ez, persê mi esta. Seyde ra von persê mi esta persir. Quran de namê Allay ra Huma nîyeno, nivîyereno. Hima çira Huma zonê ma de, îşte vonê îfade keno? Eşkeno Allay ra vajo Huma pê zonê xwu? Belê, belê, Elî ez vacir. Ina mesela ma gelêk ser xêftîyey. Yanî Homa inkey, yanî namê êst, namê êst, sifat êst. Zona? Homa Quran id nivîyeren. Çira? Homa, çunkî Quran erebî yo. Yo kitabok erebî bise, erebî namê Humay çu Allah vîyeren. Hom kerd. Feqet wexto ti biyar tercume bikir, Allah Zazakî, yanî karşılık Allah çi bi? Huma wo. Huma namê Allah yo zon Zazakî di. Mesela, yanî Xuda, mesela Xuda, Kurmancî di Xuda, Xuda aslında namê Allah nû. Xuda maney Rebbî, yanî weyer. Weyer, yanî weyer, weyer mexluqat, weyer mexluqat. Feqet Zazakî di Homa tu maneyî çin a, sade namê Allah yo. Huma gami sinî Alman de, Almankî d, mesela von se Almankî ti daha hol zon. Humay ra von se, namê Allah ra von se? Gott. Gott mesela. Mesela Gott mankey vaj la Gott Quran id nivîyeren, êlesi niben kî vaj, ina xelet a. Her millet, her millet namê Xaliq, namê Humay, namê Allay, yanî guerê zon yin, yin mon id est. Mon Zazon diz, mon Zanzon diz, namê Allay, yanî özel isim Allay, ma Tirkî vacir, hani özel isim est, yoz genel isim est, namê yi Huma wo. Era Elî mi pîlon xwu ra, ey ma pîlêr ib, ma yin ra tim eşnawitên. Hela ma vatên, apo teye sekên, vatê Humay tu ra razî. Yanî îxtîyaron ma pîyerê yin wexto dua kerdên, vatên Huma Teala, yanî Huma Teala, yanî Huma Teala, yin çey çuy nivatên Allah tu ra razî, ey pîlon verîno. Ini pê raz, mesela, na nesla newî, tabî von Allah tu ra razî, ferq nîken. Allah zaten namê Allah yo, Huma z namê Allah yo, Xuda z yanî yo mana da namê Allah yo, ferqîn yo bîn ra çin o. Fom bi? Raşt a. Sêde mi, zaf rind yo cewab, xwu cewab belî, ama embaz meraq ker, ez zona embaz, yo embaz û ronakbîr, rîyer roşna. Ama belkî mereq tey însanon waşt vîyer ra, ey ra persa, cenab tu sêde cewab weş da. Cewab ko rind û zelal ib. Her milet zon xwu. Belê. Bira ez inez vaj, yanî zon asla ez iney vaj çirey menfî milliyetçilik ma nikerda. O yo însono bisulmon ib veyahut înson ib, gerika menfî milliyetçilik, yanî asabiyet, irqçilik gerika tê çinye. Feqet sê Zazakî namê ma von Homa ya, mesela ez Zazakî û Kurmoncî nona tîye vera, Kurmoncî yanî Xuda meney Rebbül Alemin, Rebba. Meney Allah nîya. Çunkî ke mesela yo özel isim mesela, nameyê yo, Guher yanî, nameyê Guher, Xeyber mesela, tibse money qomid ew. Ke namê tu cîran e. Ti şêr mon Almanon iz namê tu cîran. Ti şêr mon Erebon iz namê tu cîran. Ti şêr mon Îngilizon iz namê tu cîran. Yalnız ti şêr mon Îngilizon ti vaj yew cîron, mena cîrone, elese Îngilizî mena ina cîron çi ez ew qeyde emin niben. Ew çax ço tu nisrasne. Era Homa, yanî özel, ez ine vaj, namê Rebbül Alemin Homa. Raşt a. Sêde mi? Ika çiyo ez vacir, programa, yo qesîde, evona qey heton ke tu yo beş wen, yo per qişkî. Belê. Yo deqîqe mend ki yo saet ma vîyera. Ona qede eger ma têna yo beş bon ro o ser, yo nuqta mehne vacir, program ma ken, texmîn ken eger ma hefte di yo re, yo sezon vîyeren ra. Ti çiqê di ma hin, ma ona kên, Elî, ma ez caw nîyen fomkerdiş, ma eja çî kên. Caw her kes fom ken, îcab niken xwu ra ma îzah bikir. Xwu ra halîle, ine vernî, ine behs hemd û sena yen kerdiş ya, ine binê zuar îcab ken ki ona yew îzahat bici, ine beşon bînon id, in îzahat hen îcab niken yanî. Zaf, zaf we û zilal û pak, ma vaj zilal tu wend, yanî zaf xas, yanî tî von orîjînal, xas wend. Embazêk ma sîyer kên pêro zon dadî xwu rind zon, zafê yî nusên, fom kên, tabî yo bi yo vati, yo çekû ma vaj. Çekû monid, seke tu va, mon erebî, fêkê, ma vaj farsî tesîr esta, bellî, çunkî seyda xwu farsî di weş yo, xatîb ib, weş yo, rewşenbîr ib, no rêya roşn ib. Welhasil, inî tesîrat ser êst. Ama çi zazakîya weş û xas nuşta. Maşallah, çi xas tu wend sêdê mi. Zina Heqîqeten weş, beş, yanî. Eger mumkin, ma yona beş buonir, belkî ma vajî se, dahana rind ben. Yanî ma her, ma ona bikir, ma her bernameyê xwu de her hefte çer heb beşon buonir. Çer. Ma înşallah, ma eşkên, ez inke vîjnina, yanî kom beşa îcab kina, ez ê beşon, ez kina hazir, amade kina, înşallah ma wonên. Yanî pîyer îcab niken ma pîyerê mewlud. Ma ine sifte hemd û sene yê, û ice pêz çonna bêş êst, ma ew qeyde ma yo eyar don ci Elî înşallah. Ma yo eyar don ci. Eger wext ese ez ina beşa didin iz biwon, çunkî tayna sade ez biwonir. Sêdê mi wext ma est, mi êr ser niva, ez wazen ma hanî zîyêd biwon, embaz iz mesela mon ey wendiş ma ra, çon hecê watoni cenab tu arzon, pêrsîn bise, hanî ti von se, von sê sêdatê şima, şima wext ders dên ma, no ders dên wendixon xwu, binê ders, binê hecekerdiş, binê person, ew qedir a ma ver şi belkî tirkî von verimlilik, yanî ma zazakî vaj, dahana rind yen ca. Yalnız, yanî wa pêrs ma wa ey vatê kelîmeyêk hey mewlud de wa ica ra bi yanî. Wa ica ra bi. Çunkî ma hey mewlud ra behs kên. Wa sobna, yanî ma qey mewzu, mebhes, yanî behs ma vila nêbir û ew qeyde dahana ben hol. Raşt a, ambazo hakîm ib ey person persen, komo hakîm nîye person bînon, zaten ez sedê xo ra nê. Wext, mesela, umay binê alaqê xo. Yanî ez yin pêrunir zaf teşekur kina, spas kina. Her çi keso semêd ini zona, ini ayet Allaya, qelem gureta xo dest nusen, veyahut wonen, veyahut guştarê ken, veyahut yanî fêrq inê mesela do, ez pêrunir teşekur kina. O zaf iz yinir hurmet kina. Ha umir yin ma qijyer ben, ha ma pîler ben. Hurmet mi ehlî îlmir, ew qelemir qelem, ew gen qelema îlim ken. Yanî wendiş wonen. Çunkî îlim sê rueşt o, sê rueşt ruej o. Yanî cehalet sê tarîtê şon aşmê nîson o. Yanî hetonê ki mewonir, ki mezonir, ki sîya û sipî cera nivecen. Era vatê mi, yanî sê yo birey yino pîl veya yo birey yino qij, wa biwon, îmkon inke zaf, zemon ma d îmkon çinî b, inke îmkon zaf. Pê yo engiştê xwu ya ti eşkên birês bütün, yanî qaynaxon çimo îlim, era wa biwonir, wa zon xwir, kultur xwir, dîn xwir, dîyanêt xwir, her çî xwir wa wartê bikir. Ma cir duacî, yanî ma son derece ma yî duacî. Maşallah, seyde mi ti şîrovon nivînên, nuşton nivînên, ti dî ez niwazina mewlid, ti dî rojev ma nîyostî, tirkî von gündem ma, dersê ma, ma vajir, mewlid a, ew semedê tê personek, ambaz semê cemaat tu ya, çi weş semê ma ya nusên, şon ma kên xêr, ez niwazina pêrsir, çunkî ben vila, şima pîyer pîyer qîmetlî, qedirgiron, çîyo ez vajê sêde xo ra tê ambaz, ti dî ambazê ma sêr kên pîyer û Sarzonij nî, Sarzonij hemen hemen kêm sê ambazon bînon, her ca ra, her cê Zazon ra est. Von maşallah, yo ambaz von maşallah, Ahmet Korkmaz von maşallah, maşallah von sêde ma çi weş zilal Zazakî qal ken. Heqet sêde mi, ez heyron Allay tu, yanî ez heyron Allay dadî xo biz, ini zon ma ki ma ona musna, maşallah ma hetonê ehend bindêst, ma hetonê ke ey qal kên. Ti zaf zilal û zaf xas qal kên, weş Zazakî qal kên. Çi von qey ti waxt Ehmedê Xasî cuyê, heyron Allay tu. Ti mar yona beş biwonir, yona beş biwonir. Ina yo lutfê îlahî ya, elhamdulillah, terêf Allay ra wine. Belê, ez ina beş iz seyda nameyê naw pa, ini, ona von, enu mebhês tertîbî mewlîdî û fadlê wendişî. Yanî ini behs iz ki mewlid sinî tertîb ken, yanî düzenleme, tirkî tira von ya, wa qusur monci, ma zaf tibera min. Raştkerdiş. Raştkerdiş. Yanî bi çi şekla ki don, ki gerika çi qeyde bikir. O yoz fadlî wendişî, fadîlêt wendişî yê. Yanî seyda, yanî sê Malay Batîî ku Kurmancî viraşt, wi mebheson, yanî behson, yanî konuyon ma vaj beşon beyon niken. Ninusen, seret, seyda nusen. Mesela von ini mebhês tertîbî mewlidî û fadlê wendişî. Yanî ini behs Tertîb kerdê mewlid kî çiqê de mewlid don, kî seken, kî çiqê de bikir. O fazîletî çû mesela xêr yi, sewab yi, ew qêde seyda nusen. Belê. Lazim o tertîbî mewlûdî temaya, ma ser û vacên bizanî xas û aya. Ger ti yew mewlud xwu rî wendiş bidî, lazim o tertîb bizanî pê bidî. Ewela tezyînê xwu, eylanê xwu, lazim o tu rî bi qasê halê xwu, ca biyarî bedî cû ûd û bixûr, şerbet û mûman zî rûnî bêqusûr. Henkînan û sual zî rûne biraya, vende çende merdiman qayasê xwu ra ya. Ger bipersî wendişî roc û şeweye, wendişî şew baştir o her gu hewe. Çunkî şew bî ame şahê enbîyayan, na dinya ra, na dinya hem Mekke de ey aşiqawan. Îletê şew çunkî îsyayanî kemî yî, tim bina waqe bi îbnê Ademî. Xaseten yew rey di dinya a şewî yî, qet gunekarê kenî bî yew hewî yî. Ger bîyo vatiş delîlê ma çi yo wo, neksê lat û pût û narê fursî yo yo. Îletê yew zî dinya bî, bî zelaya, kufr û şîrkî ra hema bî, bî temaya. Yew bi şew ame kulew ma, ma bizawan, kufrî dinya kerdibî şew bêguman. Hasilî qet nînî vatiş wesfê yê, ma bi fek terîf biker heye medhê yê. Yew ku xellaqê cîhanî yî medhê yê, kerdo ma hendî çi vacên wesfê yê. Wazenê ger ma xilasî ya temam, vatişê ma esselatu wesselam. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Von Seyda vonik, ez hin tek tek kelîme nivona. Von wexto yo însono biwazir yo mewlud bidir, von menen sankî Resulullah aleyhissalatu vesselam bi rih xwu ya yen ben mêmon yê, wa ew qêdi bihesibnir. Ew sebeb ra tu dî von ewwelî tezyînê xwu, eylanê xwu. Eylan ti zon Elî çi? Eylan yanî aîle. Sifte von wa kincon xwu yo temîzon pira gir. Von guerê hal xwu von, bi qasê halê xwu von, halê durumî çi qêdo, wa kincê xwu ya temîz pira gir, wa qicon xwu kincon temîzon pira dir, wa wadeyê xwu, kê xwu, wa guerê hal xwu bixemilnir. Yen ti vîr sarzon diz ew qêdo. Von ûd û buxur, inî di heb, tu dî tirkî tira von tütsü, inî buxar vecen, ona yo boya weş don. Von boya weşon von, îca ruênên, o mumon ruênên von, mumon ruênên, mumon tefînên, von o rueniştiş şima zî wa duzenlî şima bi ruenişt, von non, sual, ruen, von biyarên tu dî tepsî maneyên ru gurêtên heta cuzonê xwu mîret kerdên bin, vatên qey teberruk a, benî şekla. Von eger ki şo bidir, hol nîyo, ruej von ki bidir, von şo daha hol a. Çunkî şo Resulullah aleyhissalatu vesselam hamo dinya, ew sebeb ra yo zî von şo id gunê kêm bên, yanî înson ew rakote. Ama ruej id gunekarê zaf bina, benî şekla Seyda, yanî behs bi çi şekla bîyer deyiş ki çi qeyde bikir, ew qeyde behs ken seyda. Raşta saet weş sêdê mi, yo pers alaqedar heftok vîya kerdib, çon çekû tu fek ra vîcêb tiya Mîrxon Kalo, ti zon Çolîg id bû gird, kê kom ra ma vatên, Mirxono lingê Mirxono ser Mîrxon Kalo, şon yiz weşe persa, von se, şoyê tu von xêr ib, yo persê mi esta von, vernamo tuyo verîn, yanî programo verînê de von, çond hebî çekuyê tu xam von, xom vatî. Çond çekuyê xom, yanî herhalde wazen vaj. Xom nî newe, xom vatî. Mehnê yînî kuyon, mehnê yînî çekuyon, mehnê enî çekuyon yanî çiyo von. Çekuyê, yo çekuyê nameyê afira, afira ez zona kî ti dî von seg bi. Ez pers yo, yo zî von exleb, yanî exleb von genelde. Zazakî ez texmîn kerem, ama ti exleb, yanî genelde. Yo zî von gerande, gerande nizona, ez nizona. Yo zî von Rodos, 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 tu çey çî vao, nizona. Ro, ro? Rodos, aw qede fom kerdo embaz. Wulay nîyen mi vîr, yalnız afrende, yanî afrandin, yanî tu dî rey rey kelîmê kurmancî iz xelqkerdiş, mana xelq. Aferand, afirand, afirandin. E kelîma vata se, kelîmaya kurmancî ya kota de. Keşka mi aw veng, inke veng mi het çin, ez nizona nuştiş yi ra tam ez fom nikina. Mi fom biker, yanî exleb xura ina yo kelîmaya erebî ya, mar bîya mal, yanî ma tim tim exleb, yanî xalîba, yanî genel, umum, e mana yina kullanmış kerde exleb. Tu zona? Ey bîn kelîmê tu hona eşkên dubare bikir, tekrar bikir. Von maneyê yînî çekuyon ço, afira ma zaten cewab da ci, exleb honc, afira hem Zazakî esto, kêm on va se, Farsî diz esto, Kurmancî z von. Gerande, gerande. Gerande ez vona qey çi yo yanî? Wellahî la Elî. Gêreyîş. Mi va gerande gêreyîş ra. Lazim ez sîyer bikir, gerande, gêreyîş ra belkî kurmancî kota di wa qusur monce, yanî wexto ki gonî qal ken, tabî rey rey înson, kelîmeya zazakî hemen nîna tu vîr, ti nîyo erebî kên tor, yo kêk ma bi Abdulkadir Sarî, Allah selametî bid, vatê şima malay, vatê zaf zengîn, vatê şima hema kot tengone, nîyo erebî kên tor, nîyo farisî kên tor. Ê ma z aw qeydo, eger ma ehendiz eşkên zazakî qal bikir, ma hon zaf şukurdar Cenabê Allahî. Ben, tu va kê kalon ra kom, mi ri nizona kom. Zaf ez cir teşekur kina. Ona agahdar, yanî ona xeberdar û. Efendim? Kerem kir, tu çî va? Lingê Mirxono kê şik zên rey. Ha, kê şik zên rey. Lingê Mirxo. Mirxono. Ez in zona. Kê sîn kal. Ti eşkên telefon mi bi ci wa, telefon mi ra pers, ez cir emin bikir înşallah. Cir îzahat bikir. Telefon yiz mi çin ama ez cir sina xalo, tamam. Mi nuşteyê ardib ser ekran zî yo direy, ama ez ine vacir xalo. Tabî kî persê ma ser, mesela, îlim zon zazakî nû, ma yok zazakî nusîya ma ey wonên Ehmedê Xasî don fomkerdiş, birêz Mîrxan Kalo embaz, ew semeda zî, honc, yanî persiv, ez perseya. Seyde mi, hetonî senîk seyde va, eleqedêr zerrê çîyo gi seyde ma wonen, Ehmedê Xasî, qala gi mevajî vato gu vîyert o wendî seyde, çîyo fom niker yo vate est, ey pers kên tamom. Ama sonra, yanî, dersê zon Zazakî nîya birên, dersê zon Zazakî nîya, yoz îlimzanê zon Zazakî, ma vaj, hanî, meyman ma nû. Inez ez vacir. Seyde, ez wazena tu yona beş iz bonir. Bo ona beşa peyîn tu wen, bona ti ona kir kir binê, mehnê tey çîyon vey. Weş yanî, embaz sêrwon o qede wazên yanî, o qede dana mi va, rind yanî. Mi va, wa weş sêrwonon ib. Yi çi qede yin weş yenu xura gon ki aw qede tiye bigêr. Yanî, xomê xwu, mesela bernamo verîn, çi qede vîyert, hê didinit ki dahana binêna xwu ken raşt, bizona. Yanî wa guerê waştê, yanî sêrwonon ib, yi çi qede wazên, çi qede rehat kên, wa aw qede. Ti mi pê bihesnir, înşallah ez eynî aw qede tiya gêrina, aw qede vona. Tamam, seyde mi çîl, Mîrxan Kalo lajê koma ti zon. Bo Emîn Aslan nuşt von, Emîn Aslan yî zî Çolîg id, birê Koçero yîno ti sirasnên herhalde. Von laj Hec Xalid kê Kalo. Von laj Hec Xalid kê Kalo, yanî Mîrxan Kalo, von laj Hec Xalid kê Kalo. Ya yî xalon, xalon ma yê Hec Xalid, Hec Xalid zaf zerrvêşê welat xwu. Ez heştey, eger yo zirar çinuk, ez vac, ez 82 de Çolîgî di yo dod bîya îmom, nobê hemen hemen her hefte ma amên, ma tim yo bîn dîn, zaf şîrin yo merdim ib. Zaten qij yi umaz ma yê, Mihemed inkê aw Fransa do, Ehmed aw Almonya do, mergê şênon id ma umaz yo bîn ib, zaf ma sîneyê yo bîn, ma yo bîn ra hes kên. Eger veng mi şen yin, zaf zaf silom, hurmêt xwu ez yin ir kena. Qicê ma zaf weş pîya vîyerta. Yanî yo tertulî kot ma monî kî ma her yo hêta kerd. Peynî ma hin bina çi, neslî ma bina çi qeyde se ben se, ancax Allah bizon. Belê. Eyna o qede. Seyde mi ma yona beşê onir. Tamam. Ma bonir. Nef'ê mewlûdî şima persî bizan, qet ebed nînî hîsabê defteran. Belkî yo yo lazimî vacên şima, pê bizanî pîlîyê ay şahî ma. Yo tera wendiş bîyo gerçi serû, kamo bûrû go hezar îllet berû. Hem bedel de rehmet û keyf û surûr, nazilê qelbê bibû hem feyz û nûr. Meclîsa mewlud bîyo wendiş tede, gu bibû xerq ay di nûrê Ehmede. Hasilê kamo ku guştarê bikû, yan biwanû yan sebeb bû bêşikû. Cennetê Fîrdosî îrî hem verî, bûrîyû tasêke awê Kewserî. Hem cewabê qebrî zî yî rî sehal, gu bibû tabil bidû emma yusal. Hezretê Sidîqî vatû yew kelam, baş bizanê pê bigîrî xas û am. Xerc kerû yew dirheme kam û temam, yo hevalê min di cennet de mudam. Hezretê Farûqî zî tazîmî yi, vatû ma ra pê bizanên qedrê yi. Qedrê yi kamo bigîro bê riya, zê Muhemmed Ehmedî biyarû dinya. Hezretî Usmanî û kerrarî sef, her dinan vatû ecêb çîk û şeref. Yew bidû yew dirheme qelb û şedîd, zêd Bedr û hem Huneyn de bû şehîd. Hem bigîrû qedrê î zî ê biran, yo dinya ra û yu dinya ra nîvecenû bê îman. Şêxî Besrî vatû zêg kohê Uhud, zerdî ma bî kudî û mewlûde bid. Fexrî Razî vatû wexta rûnenî, nan eger yo bûrû luqmê ketinî, pîze de ku nan bikû cewş û tereb, gu biwazû tum efû vacû ereb. Ey ku ez werda gunakar û efû, wazana îrî bi namê tu efû. Sirrê sextê vatû caw mewlûd tede, wanenê yo cennetû yî hay tede. Çunkî qey hubbê hebîbî basefa, ê yenî pîyeser kenî zewq û sefa. Ê zî vatû yo hedîsêko nefîs, men ehebbenî huwe îndî celîs. Cennetê Fîrdosî de heta heta, bes nîyo hindî çi vacî ey feta. Şêx Cuneydî û Celaluddînî ma, vatû hem merûfî Kerxî zî teba. Hinkî nef'ê wendişê mewlûdî yê, ger bîyî vatişinî 20 perbelê. Qedrî yê ger ma bizanên ende bes, kafî yo ma ra heta axir nefes. Hasilê ma korî bê hed û qiyas, ma çi zanî qedrî mewlûdî binas. Belkî zanû qedrê yi Rebbê Kerîm, medhê yi loma di Qur'anê Ezîm. Kerd û vatû ya Muhemmed ya Emîn, ente minnî rehmetun lil alemîn. Wazenê ger ma xilasê ya temam, vatişê ma esselatu wesselam. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Şima çi qeder fom kerd eceba? Ez vacir zaf weş fom kerd û ti zaf zilal wonên. Ti zaf bicî sêda. Sêda ti zaf bî, ti hendê, vac sê. Ti ma ra rê vona zon ma, zon dadî ma helîyen şen, ma na nesla peyîn iz bimirse, ma henzaro kelîmo tor xo bên. Himoy emir derg bi tu û emir Zazakî tim û tim derg bi, înşallah pêna duayê mewlid tu. Amîn. Sêde mi çiyo ke ti meraq kên, eger ki namo fomkerdiş çond çekuyon heceyî vacir, ama Diyaq Polat yo nuştox, siyasetmendar û ercîyayo. Şarê ma yê Dêrsim o, tiya mi daw ekran vo, Humay sêde ra razî bo. Silom ken. Yanî embazêk ma sêr kenê, şarê ma yê welatperwer, kam fikra beno wa bibo, Ehmedê Xasî sîneno, paweno, ci ra hes keno. Wendê tu zî zaf rind û zelal vîna, selamê xo şaweno mi daw ekran. Ez zî selamê xo yîrî û tüm piyerê sêrwanon, piyerê temaşevanon ir ez selam, hurmêt xo cir vona. Wa tim, yanî, serkotê bî. Allah Celle Celaluhu ina dinya her hêta gurê yin raşt biyar înşallah. Heq û Xizir ardimcî yin bo. Şar Dêsim ra, ez ine vaj Dêsim ra, yanî taybet heskerdî sîneyê mi yin ir est. Elî, bernamê to vizêrîn id, zaten mêmon tu Dêsim ra, mi guştarê şima kerd, Dêsim ra, Ezirgon ra ferq niken, yanî wiz Wiz, yanî, Îmam Elî dim şîn, yüz uca ra, ma şî Çareke, ma şî kuyo, dês, ma şî kuyo Palamurî, ma ica şoneyê kerda, ma awkê ey çimon şimita, ma bî mêmon ey umbazon, yanî Elewîyon, fedakarênê yin mar kerda, ma kerd mêmon, xizmeto mar kerd, ez tim tim vona, yanî. Yanî yi exlaq Îmam Elî radîyallahu teala anhu ve kerremallahu wecheh guret. Hezretî Elî zaf mêmonperwer ib, zaf misafirperwer ib. Ini exlaq yin id zaf giron, zaf est yanî. Ez û Mela Seîd, Sêdey Mela Seîd ma şî, ma şo tiber amên binatê, yanî, Pêrnîg û Hesen Xazî ereba nişî, ma firar bêrdên, ma şo tiber amên, qic û cinî ma het, mi gurêt bêr Pêrnîg, ez aw çax 15, 16 serrî bîya, hela çim gine ma bermay, aw qeyde ma qarşılamış kerd, ma kerd xwu virar. Ez ameya Sêda Canû, ti nivon yo kî ya aw cuwa ra amo pê zuwa ra Sêda berd, hona amê ez berda, ez şo heton sêr sibay mar xizmet kerd. Ehen sîreyê mi, heskerê mi, ehlê Dêrsimî rê est yanî. Wa ez inez va, heqîqeten musade est va. Wa inez va, tarix wexto ma onên ci ra, vatê ini Elewî, vatê ini Sunnî, vatê ini nizona komunîst, vatê ini nizona ona, ona, ona pê dini sebeba ma cêra kerdin, ma kerdin ciya, ma kerdin parçe, ma kerdin tin ki yo luqme ma big bêrz xwu fekir, xwu qirikid warik. Tu zona? Ma gon tarix xwu ra ders bigir, ma ibret bigir, ma han aw qeyde mekir. Aynen, ma kerdin lete. Tidî von letek, letek, felqek û hona gevşek, luqmek, zayıf û Vajin lete, felqe û luqme der xwu fek. Letek, felqek û luqmek berz xwu fek. Sek tu aqide va sêde mi, Mîrxan Kalo semed çi ye, semed vatê tu ya von sêde ra zaf silom hurmet kina pî mi, malon ra zaf hes kerdon, hes kerdên, qeder qîmet zî deyni ci. Ma zî riyêr pîyon xwu ra şên von silom sêde mi. Eleykum selam, rehmet wazên piyerê merdon xwu, piyerê pîyê bilxase, yanî zaf ma suhbetî mendî, zaf kelîmeyê yê weş est, zaf hîkayeyê yê weş mi het est, zon, yanî bernameyê ma musaîd no nîyono mi behs kerdên tira. Allah xenî xenî rehmet xwu yin bikir. Xal mi sêde û qedirgiron ercîyayê ma ya rêz va sêrwono ke tîya wa yo bînon ra vaj. Bernamo peyîn, yanî wextono yo ma mewlid qeyna, yo bername zî ma virazên, inî bernameyêk ma pîyer û pîya kêr tidî von ma ser nîqeş kên, ma ser tidî tirkî von değerlendirme. Ma ser qal kên, aw çax iz derêq dînayê ti cey zonon ma, cey miletê ma, cey erd ma, sinîn sêde ra person xwu pêrsên, aw çax tidî von soru cewab. Ma aw çax person û cewab don, yo bernamo peyîn, bernamo peyîn id. Inî bernamonê mewlid id derêq mewlid û çi vato ku seyda mewlid id we Zazakî di şima nişoxilnên. Fom nikerd, ey pêrsên ez persina. Somna Cebar Azad, Cebar Azad, belî ki wiz Sarcon ra dêmak tu sirasnen von seyda ra, seyda, şima ra, şima neşkên mewlid Zazakî zêdik von, zêd bikir. Miletê ma tira fayde bigir. Pêş Humay ra von, silom ken. Silom şima serim. Yanî mi rind fam nikerd. Zîyed kir, yanî mesela ma zîyed biwonir, nîyo newe yo mewlid viraz, mi tom fam nikerd. Çîyok fom ben sêde mi, yanî wazen sêde ma hema mewlidon Zazakî binusir yanî, zîyedik. Zîyedik, he. Zaten bî enî mewlud, ponc na heb mewlud zazakî est, ponc na heb. Raşt a. Wellahî, kerem kir. Seyday mi, e vona kî êr ma hîrê heb beş, hîrê heb pêr, hîrê heb rupêl wênd, wa tom xwu di bimonir. Sêrwon ma xêlekê, ma eger ti niqêflîyay se, ma edê çerin iz biwonir, edê çerin iz biwon. Eger ti niqêflîyay se. Êr hin bes o, ine vona bes ir, yanî amadekerdê mi ehend ib. Sinik tu niva wa çî tom xwu di bi, Elî, wa tom xwu di bi. Yanî ma eşkên, ti eşkên se eger munasib ona yo beş iz, yanî wa çond deqê semêd persona, sualona, yanî awiz ben, yanî awiz ben. Yanî qey ma saetê xwu Ez wazina, mesela ma her pazar, roj yoşeme, heta wexti bibîn ma hefte di rê bikerdên. Waton ma bername kerd, ma ew beşê bernameyê xwu person peynî di bîk. Yalnız feqet çi heyf o kî şar ma rê rê ecele kên, fom nikên, person sifte sîyer bikên. Şima kî wexton nîyem saetê ma peyîn di person xwu pîyeser pêrsên. Ez hem dona ekron, hem yen itya embaz bîn wonên sêr won, hem ez sêdê persina ma cewab şima zî don. Înşallah ma êre tipîya aw qide bik sêdê mi. Embaz ma ma sifte, embaz ma, ema ma von merheba person persên, aw qide zî nî embazên. Ti dî von ti şuer yo unîversîte, yo toplantî, yo konferans, yo kongre, sifte behs ben, sonum, ti dî tirkî von sonum, sifte dekotiş ben, qalbîyayîş ben, bacê kesayet bîn iz qalê xwu kên, hona bacê moderator seken, pêşkêşwon seken, person suez don cemat, person gen û pêrs kom ra persîyay, cewab yin iz wazen bigir. Ma zî aw qide bikir, reyna ma nîyem saet bid wext person xalo. Yanî Elî, ez vona qey bi eql û feraseta, bi hêz û quwet xwu ya ma ço mîlet iz kêmîyer nî. Ey ra ez wazina wa bernamê ma wa bi tertîba bu, yanî duzen, von, kurmancî von rêk û pêk, tu zana? Sinîk tu va, wexto ma mesela ma yo beş wend, wa eja not xwu bigir, wa ma zin, yanî elhamdulillah mîletê ma zone, wa daha zona, wa eja noton xwu bigir, wa qelemê yînîn dest ib, û çîyo ma wend, yanî maneyê veyahut kelîma veyahut yanî pers çîya wa notê xwu bigir, û nîyem saetêk ma mend, e nîyem saet id ma bersiv cewab yin don yanî. Guerê quwêt xwu ew qeyde, yanî tu dî von bilimsel, yanî îlmî ini qeydo. Wa ini şekla wa bernamê ma ravîyer, ravîyer dahana ben hol. Yanî wa her çî usul û qaîdeyî est. Inîya usul û qaîde ini qeydo. Usul qaîde xetîb qal ken, bad qalkerdişa yo binati don ci, von itya şima person xwu pêrsên, wiz ija guştarê ken person yi û guerê yin cewab don ci. Wahî ma zî bi ine qeyde dahana beno. Çunkî ma kuên YouTube, wa şar, yanî pê ma yarî mekir wa. Wa ê ma zî qene yo duzên ma bibir wa. Sed ra sed aw qidîya sêdê mi. Hefte eşkê di roj bikir, yanî roj pazar binê ti dî ma vaj, ina aşma ma ya ver ez şuêr gurî se ez neşkena wext abirnî semê programna. Onê Ehmedê Xasî sona program ês pîyerî zî yo bi yo ercayê, gereka ma tamam ik. Ma beşker hefte di roj kerdên, inke wext mi beno, yanî mesela zî hefte şiya gure, ama ez şon saet 7 yena kîye. Roj çond bî derg se, hin şeyiş, ameyîş min o kîye kuen erê. Ti zon, warzê min o êrceyê. Ti zon, qey tîya ma fedakarî kên, qey mîletê xo ya ma fedakarî kên. Wa vêng ma şuer mîlet, wa vêng ma şuer mîlet. En kêm wa mîlet ma rî yo dua bişew yanî. Tamam, sêde mi o wext roj şemi û yoşem, yanî cumartesi ve pazar, roj şemi û yoşem saet 22, saetê welat ma d, ma daha bername pîyeser bikir. Yanî tîye dima bikir. Evana ti binatê bi ci dana hol ben, ha? O wext ma ona bikir. Yanî yoşem, yo di roj binatê fînir dana hol ben. Tamam, sêde mi o wext ma ona bikir. Roj dişem. Nîyo sêşem, ma vaj salî. Roj salî ben semê tu ya. Ben salî paşmi bibîn daha ne hol, şoyê cumî daha bîn hol yanî. Yanî bernameyê olî exleb yanî şoyê cum'o yên kerdiş. Yanî ek ti beşke, tamam, şoyê cum'î, yanî şoyê cum'î ma sê vêr von ya. Roca paşmi şon da xu sêr sibe cum'o. Raşt a, raşt a. Xalo, o zaman ez ona vajêr, mi tu ra o teklîf kerdên, ama Koyo Berz ra çond program ma est, yê roj paşmi çî kerdeb, ez to rî qal kena, evana ene bername dînayê to ti ma, ti kên yona roj, ma cey şima bedilnir. O wext, tamam, ma cey şima bedilnir, roj paşmi û yoşem, ma ser Ehmedê Xasî, ma yo saet biwonir, nîyem saet 40 deqîz cewabon bidir. Embaz yo ra vajir o qede. Sêde mi eger çî tu ese, îcazet tu ese, îcazet erebî de, eger tu rey don se, şîrag mi êr sêr Mustafayê Bireye nuşt, ez bêşkir, ez şîrê xwu biwonir, ma bernameyê xwu biyar pîyeser. Hay hay, zaten ma hey behs pêxembêr kên, behs wîladetî kên, heyatî kên, ma hey behs dîn, dîyanet kên. Xwu ra lazim o, yanî lazim o. Ene cîron ma, yanî bi yo kerateya wefat bû. Elbete, yanî ti wexto biwaz biwonir, zaf ben hol. Zaf ben hol. Germagerm, yanî germagerm zaf ben hol. Xalo mi êr, ez onîya sêr siway dewicon ma eke sosyal medya ver şîya, 23 rojo yo genco rind, yo xuerto dilal bû vîn. Dinya bîb ker, her kes inke sey cuwa ver nû, cuwa ver yo pesê çi kuya bimendên, do pêrû bîn gilû gazî şîn gêrên eya pes, vatên cindawir werda, heş werda, sebîya, cey qêldîya, gêrên ci. Ama ena seserrê 21ine her kes bû edê xwu tîna. Bîrecî, yanî ti dî Tirk von bîrecî, bî ferdî. O yoz ena seserrê 21ine ma yo bînon erê fom kên. Teknolojî zaf ver şû, ma zaf meşgul, kapîtalîzm, pere û pul ma meşgul şexsî kerd, ma wext nidon yo bînon. Urf edêt xwu kêr vîn. Ini semeda xeylek şar ma va belkî ni lajek cê şû sobna bacar, sobna cê mêmonê. Yo di roj bin nat weta persey, kîyon yîni o qidi fom kerdib, ama dî ki bi derg, o veng ci ra nivîja Mistefe ra. Voriz binê helê bî kên. Cendirmey şî binê nat weta gêreb sifte hen nigêreb. Yanî egîn ra yo tene vîn bîn se, pêrû Tirkîya kêrin seferber dîn yanî. Welhesilê kelam nizona se bi se. Vizêrna doyşî gêre êrşî mezêl Xecid, mon vora sipîd, veravêr lê şekelû, veravêr kontrwarîd, bin mergê şîyîn id. Pêr cêr gual varona. Veravêr înê dîkon id yo con dî, yo con cêmdîyo mon vora sipîd. Ez bîya teng, mi niwaşt, ez neşkeya sê yo xeber vila kir. Yo bini zerrê mi bî teng, mi çond çekû nişt. Ez wazena ey çekûon bêşkir biwonir. Vora sipî bîya kefên mi, vora sipî bîya kefên mi. Ez qêrsîyeya û cêmdîyeya, cey mezêl Xeca tiktêna ya. Çim mi pêrcîyey û nî a dayê. Ezraîl dest xwu kerdo pistin mi wayê. Ezraîl dest xwu kerdo pistin mi wayê. Vora sipî bîya kefên mi, mi secdê xwu guretib xwu dest. Aşmê çili bî zimiston xidar bi. Mi sarcon ra zî xatir niwaştibi. Mi vêr xwu da hêt qibêsîya bira. Mi vêr xwu da hêt qibêsîya bira. Vora sipî bîya kefên mi. Xeberê mi çoy kes çin a. Xeberê çoy kes mi çin a ke ez şîya. Inkey kom bîyerû gazîyê mi, kam? Honcê koy kela, koy kela haw gujeno. Zaf bîyo pûk xezeb û zaf pûk o xezeb. Vora sipî bîya kefên mi. Mi cehde û rîyê xwu kerdo wîn. Zaf û zaf û firtino gird bîyo ra. Ez hin nizona ez kom yo ca ya. Ez hin nizona ez ha kom yo ca. Mi xwu da daldê yo kerra. Mi xwu da daldê yo kerra û sêr vora. Vora sipî bîya kefên mi. Ez laj Zilfî kê Mom Hec a. Ez kê ma ra yo biraw qic a. Roja kî ez ameya dinya, dinya şar ma rê tim û tim mij a. Roja kî ez ameya dinya, dinya şar ma ra tim û tim mij a. Vora sipî bîya kefên mi. Mi waşt ke ez hima zaf bicî. Ez hima yo merdimo conî bîya con. Sê ina vora newî xam bîya xam. Ti mi ra çi waşt vora sipî vac. Ti mi ra çi waşt vora sipî vac. Vora sipî bîya kefên mi. Mi ra vonê Mustafa Mehmudoğlî. Ez yo lajo sarconic a, sarconic. Ti qey vernî mi gureta mij û dumon, qey? Qey Allahî kena vernî mi ake, ake. Bo xeberê çoy kes mi çin a, qey Humayî kena mi bigêr, ez xwu rê reyna newe ra tipya şêrî, hona wisar bêro, hona wisar bêro, vora sipî. Mi viradir, ez xwu rê hona tipya şêrî, hona wisar bêro, wisar, vora sipî. Allah cê yî cenetik, sêdê mi, xal mi, ina êr bi nasîb, ini mewlid Ehmedê Xasî, ti çi wen, çi çekû, pîyer şêr rehmê, qebul ib sê yo Fatîha, sê yo dua, pîrû merdon, merdon ma yê kî embazêk ma sîyer kên û şarê ma û aqrebayê ma, şehîdon ma, welatperweron ma, pîyer şêr û rehmê yin înşallah û ini mewlid sê ina şîrê mi z şêr rehmê Mustafayê, Allah cê yî, qebrê yî cennetik. înşallah. Amîn. Zaf zaf tu r teşekur kena, tu gelêk weş ard zon. Yo durumêk zaf hezîn o, yanî mehzunîyêk zaf pîl a. Cenab-ı Allah sabir bid aîleyê yin. Allah ceyî cennet kir. Sinîk tu va Sultan Xibîs, yanî ma het, çevrê ma d, her kes tengonê xwu d qestîye kerdên. Ini leyek iz, ini şehîd iz, derecê şehîdon do xwu ra. Bi ew eqlê yo, mesela, zemon ra kotib tîyemon, bi ew aqila xilasê xwu, yanî zaf teng ib, ez zaf rind sirasna. Yanî cey yi hin yo caz nimendib yanî. Ni kê mayid mendib, ni kê apid mendib, ni xwu rehat nidîn, nê ku aîlê yi cir wartê nikerdên. Xwu rehat nidîn, teng ib, waştên herab, nefesî teng ib. Demek ki îcad yo xilasê, yo çare dîn, yo eqlêk, yanî pê beşkên vernî tu zimiston û vora, tija xerq bên, ti merên, ehen yo aqil, yanî tê hin nimendib, yanî bêçare û belengazî ra tê nimendib. Vêr xwu da Sultan Xibês û ew rêrid wefat kerd. Cenab-ı Haq ina dinya cir miyeser nikerd, na dinya fanî. Allah Celle Celaluhu axîret yê, dinya ya ebedî zaf zaf cir weş kir. Înşallah ez ew qenaet daz û ine hal ra qidîya, ina belengazî ra, ina feqîrê ra. Cenab-ı Allah zaf zaf xenî xenî rehmêt xwu pê bikir. Allah sebr û dayax bidir aîlê yê û bid dewicon yê, bid ma pîyerûn înşallah. Amîn. Seyde mi vizêr ini çax tor, Seyda Mesut Asmîn Keskîn, wi zonzanê, zon şarê ma, wa ma sîyer ken vun bernameyê şima xêr bo, weş bo înşallah. Ez vona ki seyde mi ma bernameyê xwu tiya biqên. Belê. Înşallah êra ez tor Koyo Berz qal kena, Koyo Berz normal ruej paşmi ma tor bername kên. Ez vona ma yê bi yona ruej, êra tipya tu seyde Mala Nûre, ez suez dona, heton ini nefes gon ma mecêm dir, ma weş ib, ma xizmet zon dadî xwu kên. Tor seyde xwu ya ruej paşmi hon saet 20 der, saetê welat ma, saetê welat Zazon, welat Kirdon, welat Tirkon û welat ma hetê cuyên. 20 der, 00 id, program xwu ma kên, hefte bên di cey, di rey. Înşallah. Allah emir der saet weş bi tu seyde mi, ti qala peyîn tu ey von se ma bernameyê xwu biqên. Allah bid ma pîyerûn pîya, hetonî zon ma bigêr û aqil ma z bib. Înşallah ene rîye rid yo xizmet bib se ma xwu tipya nidon, ez xwu tipya nidona. Vizêr iz mi şima sîyer kerd, bira Mesûd ir. Zaf zaf cir teşekur kina, qey kedê ya, xebatê ya. Êr mesela Seyda wexto so 20 ser cuwa ver ine mewlud nuşt, mesela ma vaj yo fir belkî zaf zêd ra, yanî qedir inî mewlud namên zonayîş, feqet êr maşallah mon Zazon id, her kes o qedirî gen. Seyda bîle bi ni mewluda bi nomdar, bi meşhur. Wa kek Mesûd Azmîn iz, wa wiz mevacir, enon gin ra yen hanî qelem pê qelema çi wa mevac, êr wendiğ inî eseron ma, pirtikon ma çin o. Ama zemon bîyeru zaf bên bi qîmet û bira Mesûd iz wiz pa ben daha zîyed ra pê ya ben bi qîmet, zaf pê ya ben nomdar, ben meşhur. E ra kom ra çi yen wa itya di yo kerra ruenir. Yanî ina xebat id wa yo emegî bibi. Xal mi, belkî ben dubare, tirî vo yo çik hetonî çareser nibi tim ben dubare. TV hete zaf înson est, TV nêron yo endom mi est, didi est, 10 heb est. Embazê zaf navûdeng iz von, 20 heb est. Maşallah Gawon TV, dîrî saha cuwa ver so 46 heb endom xwu bî. Pêr iz nuştixwon, sêr zon Zazakîya, elfaba nîyo sanatçî, kesayetê o qede. Yanî gorê tu, merdimêk bi Gaxon TV endom yo wezîfe onca, yanî zon Zazakî têna tê qisa ben. Wezîfo birincî onca, wezîfo zaf önemli. Yanî çîyo ki ser lazim o ki bikir ey onca. Yanî kom ma sîyer kên, veng ma şen ci, wa pîyer iz endam ib, wa pîyer iz destegîr ib. Qey wa pê wasitê ini Gaxan TV ya wa veng ma vila bir, wa ma bîyê pîyeser, ma yo bîn bisirasni, ma hedêf xwu, rîyêr xwu yo kir, ma o qede rê ra şi. Berxudar sêdê mi, şoyê tu bimo weş, Humay sihat weş, emir derg, sihat bi tu. Qijon tu qişekon pîrin, silom kilom mi est, xalcinî mi riz zaf silom kina. Babêk, Humay babêk yo bîn bên. Emanet Humay, emanet yo bîn bên. Ma pêro tu ir, Gaxon TV ir û bütün miletê ma, ege ma sîyer kên, eg cuwa pê, yanî vîdeo guştarê kên, ma pêrin ir silom û hurmêt xwu kênî û ma pêrin ir duacî. Wa yiz ma ir duacî. Amîn. Berxudar ib xalo.